ကံပွင့်လာဘ်ပွင့်စေခြင်း၊ စီးပွားဥစ္စာလာဘ်လာဘများ ပေါများစေခြင်း၊ အန္တရာယ်ကင်းခြင်းစသော ကောင်းသောအကျိုးတို့ကို ပေးစွမ်းနိုင်သော ဂုဏ်တော်ကွန်ချာဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အရဟန္တံ သိရသာ နမာမိ။ ပထမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဘဂဝန္တံ သိရသာ နမာမိ။ နဝမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အရဟန္တံ သိရသာ နမာမိ။ ပထမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သိရသာ နမာမိ။ တတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သိရသာ နမာမိ။ စတုတ္ထော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဓု လောကဝိဓု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဓုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ လောကဝိဓုံ သိရသာ နမာမိ။ ပဉ္စမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဓု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သိရသာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သိရသာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဘဂဝန္တံ သိရသာ နမာမိ။ နဝမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဓု လောကဝိဓု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဓုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ လောကဝိဓုံ သိရသာ နမာမိ။ ပဉ္စမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဓု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သိရသာ နမာမိ။ စတုတ္ထော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သိရသာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသရထီ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသရထီ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသရထိံ သိရသာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသရထီ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သိရသာ နမာမိ။ တတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သိရသာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အရဟန္တံ သိရသာ နမာမိ။ ပထမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဘဂဝန္တံ သိရသာ နမာမိ။ နဝမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အရဟန္တံ သိရသာ နမာမိ။ ပထမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သိရသာ နမာမိ။ တတိယော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သုဂတံ သိရသာ နမာမိ။ စတုတ္ထော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဓု လောကဝိဓု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဓုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ လောကဝိဓုံ သိရသာ နမာမိ။ ပဉ္စမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဓု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသရထီ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသရထီ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသရထိံ သိရသာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသရထီ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သိရသာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ သိရသာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဘဂဝန္တံ သိရသာ နမာမိ။ နဝမော ဝစိရပါကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Piṃsamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā.